mag-artersin. Uy, aram mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning po sa Indo ka, boss. 14 days before Christmas, pagkasamang araw na ito. Itayo mo na Pag hindi kasamang araw na ito, 13 days before Christmas na lang. galo ka na ba? Ang bilis, ano? Merry Christmas po! Kapit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito, di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito, kami naman ang babati. Sana'y maibigan nyo ang mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara. Maliwala sa mukha. Pagkatapos kumain ng masustansya at mag-exercise. Yan po mga sekreto ng mahabang buhay. Naldo ka Ano? And then, siyempre, mga tugang, ako pa sa dong lingkod, Mardela Deng Iba, sadit sana, pero tiyan. na ba ay may Good morning man sa mga kababayan po niya na nag-antabay sa 729 kHz sa pinaka mga radyo. Sa mga naka-tune in sa 7 kaya sa DCGB News Online Facebook page. As in sa mga nakamasid, nakaantabay sa DCGB YouTube channel. Mga nasa cellphone, yung mga nakaantabay po sa DCGB Live app. At saka sa iba pang internet radio. Good morning! Welcome to the show. Aram mo niya itong program mo niyan pong pet sa 11 sa bulan kan Disyembre aldaw po ni Miyerkules. Sa mga birthday celebrators, happy birthday! Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Yan, happy birthday sa classmate ko kan elementary. Sa amigo ta. Municipal Engineer Horace Araw kang Santo Domingo Local Government Unit. Happy birthday pare. More life, prosperity, and happiness. And siyempre good morning man sa mga amigo tang mahilig sa maragsip. magsama Yan po sa tabako. Yan, punta kayo dyan kay Sir Raul Burion. sa mundo. Ang aming dating kasama dito po sa DCGB. Dating City Councilor kan Tabaco. Dating board member. Magbabalik si Raul sa pagiging board member sa First District. Bala na kamo, mga kakrants. Punta kayo dyan sa The Krants. Ang manok na walang buto. Pero abaan ang siram. Technical side katuwang po nato dyan mga tugang si John Napolis. Ano John? Half day, sarili mo ang istasyon. Parang sabay tayong uuwi, ano? Sabay tayong pumasok, sabay tayong uuwi. Half day is ours. And then siyempre, si Jerome Nico Martinez, yan po dyan sa DCGB Social Media Department. Sa mga kabarangay po niya to, mga kapa natin, mga kabalikat member, Civico member, good morning, nakantabay lang po. 10-0-10-3 mga kapartner, eyes on the road, not on the legs, ha? Para walang diskwido, di ba? O yan, okay, o di, kalat na po mga kapulisan, ha? Halos sabi nga yun nakataltag sa mga strategic locations, terminals, bus terminals, may mga tao sa pier, may mga tao mga tugang sa mga simbahan, sa mga lugar na pigdudumanan ka mga sangkatauhan, no? Para masiguro ang sabi nga ni Kayan safety,
kanggabos po niya itong mga kababayan ngunyang pong holiday season. Kaya walang holiday sa kanila. Wala ding day off sa kanila. Parang tayo din ano. Sige po Tabi, mga kapulisan, maraming pong salamat. Okay, kunin natin ang report. Hali po dyan sa luwas na nakaantabay na po ang lalaking pasiguro pirmi. Umaga at gabi. Joshua James Bino nasa linya. Joshua, good morning. Oh yeah. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya tong Bareta, may 4 na mga persona, bako man mga taga-digdi sa probinsya kan Albay, ang nagpapamidbid sabi Sir Mar na sinda lehitimong operator kan small town lottery o STL digdi sa tuyang probinsya. Makusugon saan buot kan mga ini na nagpasiring sa opisina kan Regional Director kan PNP Bicol, particular na kay Regional Director Brigadier General Andre Perez Tizon. Nagpahiling min mga dokumento na sindadaa iguanin autorisasyon ali sa PCSO na sinda ang lehitimong operator kan STL digdi sa probinsya kan Albay. Kundi siyempre aram man kan mga kapulisan nag-operate kan STL digdi sa probinsya kan Albay, saro man sana. Kan i-verify sa tigsurometer na mga dokumentos kan 4 na mga personang ini. Na-discover falsifikado. Rason ko nata dinarampot ini kan mga otoridad at hindi kinarsel di sa Legazpi City Headquarters. Mga taga sa Indayan? Mga bako man taga Rigdi, may taga Bulacan, may taga Cavite, tabi Sir Mar. Hindi ko kisarong taga Kamali. Na ang sabi sa pakipag-urong ta kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, Chief Investigator kan Legazpi PNP. Baka nga iniban man sana kay ning taga Kamalig. Ining 4 na mga persona na man taga digdi sa tuya, nagasabi, nagpapamidbid na sinda operator kan STL digdi sa probinsya. Yan, dahil man saruman sana kasi ang sa kada probinsya, saruman sana ang operator. Oho. Iyan na nagpapadalagan mo niyan. So may naglaog na nagpamidbid na sindada. Oho. Ang nangyari, kang binaripikan, piki palan. Piki palan sa mga kapag na papel. Dahil man actualmente nakaampang si director, so siyempre, nagduman sa opisina, duman mo na i-entertain sa lounge, i-check kan aid ni director. Siyempre, police nga yan, sabi ni Chief Investigator pa niya, aram ka yan kung si ang lehitimong operator. Siyempre, natural. Nagpapod din investigador, nag-verify sa PCSO, sabi sa PCSO, sabi man niya yan autorisado, pigi pa lang sa mga bit na dokumento, dinampot ka mga kapulisan. Ngunyan, sa pag-follow up ka ng DCGB, nangyari ni Sir Marca nakaabing aldaw, and sa pag-follow up ka niya na pagsaga sa Legazpi PNP, nakaulay sa si Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, nakalawas na itong mga suspect. Di man kinasuan. Kasuod na, Sir Mar, tig-inquest ini sa falsification. Ngunyan, nagpiyansa? Dahil man nagpiyansa, kundi sukam po kayo itong 4 na suspect, nag-agad ng preliminary investigation na pinaonraan man kan prosecutor. Natapos naman so 18 hours na period of detention. Kaya nakalawas sa karsel dining mga suspect. Dahil ito mabaralay. May pisil pa lang niya doon, maarang niya doon nalaga. Kaya, sabi ko nga niya ko sir, arang tatakon sa'yo nagdurman, kung na. Day naman niyang, day naman. Day na. Kaya ang gidibuhon mo niyan kan na PNP Sir Marta nag-agad sa preliminary investigation. Makalap pa yung mga dagdag sa affidavit, kumbaga ebidensya na mapakusog sa silangat na kaso. Kung ngaya day mapatunayan, depende sa prosecutor, day maprosper ang kaso denied. Pero kung makusog so may presenta ka ng mga kapulisan, kumbaga mag-abantian na kaso, bahala na sa prosecutor. Wala nang mangyayari sabi Sir Ma, susugsipayan. Anong kaso pigsangat ko ta? Falsification. Falsification? Oho.
Parang sino nagpamidbid na sila may legal personality, dahil bako mo pala. Nangyari. Dapat pati subuot na dumi naman sa opisina kan direktor. Nangyari, Kan i-verificar. Bako man pala. Nawa mali. Akala nyo, baro basta nandiyan si Director Dison. Kaya agad eh. Bicolano yata yan. Maarang yan. Sabi ko, sir, anong talagang tuyo na nagduman mismo? Sabi ni sir, manyakan malalang si direktor. Parang mayaya. Ayan, sarata. Ang mangyari kito, regular filing na. Oo. Di, kung, halimbawa, tugutan, di, mapaluwas ang korte yan, Orden. subpina. Para magsimbag, yung prosecutor magsimbag. Kung dahil simbag, hindi, bye-bye. At ayun na yung laging proseso sir, naghahagad si preliminary investigation. Pero ang magayon dyan, markado na sindangon niya digdi sa Bicol. Markado na? Nakapaskil lang siya ng mga lalawgon, ang siya ng mga pandok, digdi sa Bicol, pati mga pangaran. Buda alarmado naman sa mga kapulisan digdi sa Bicol region. Kundi nga nakalusot duman sa Albay, duman nga kita sa ibang lugar. Ayan. Mga agdamalan Okay, sige. Ayan tabi, Sir Mar, nadako po yan sa operator kan SPN, na lehitimo, kan verificar, negatibo, falsificado, in-arrestar, 18 oras, and nagagad din preliminary investigation, napaunran man, kaya kasuod tabi Sir Mar, nakaluwas na, nagka-arrestar, dapat na personang bakukman mga taga-digdig. Yan tabi Sir Mar, dagdag na istorya, Joshua Bino, DCD. Thank you very much, Joshua, mga tugang. Yan po, primero ng kada ka mga istorya. Marami pa tayong kwento. Mabalikan na po yan. Taod-taod sa naman, makalis lang po kani. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito.
Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras mga tugang alas 11:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Parahay na agaw ya po na oras na bareta, po ngayon na aldaw, Disyembre 11, maresibi na kan sobra sa sanggatos na mga kapulisan, ansa indang Combat Incentive Pay o CIP, as in Combat Duty Pay o CDP, para sa bulan kan Oktubre ngayon na taon. Base sa abiso hali sa Philippine National Police o PNP Finance Service, maabot sa 170 o 164 mil na mga pulis ang makakaresibi kan sa indang CDP, bantang sobra man sa 116 man na mga pulis ang makakaresibi kan sa indang CIP. Mientras tanto, ang CIP, iyon dugang na base pay na nagkakantidad din 300 pesos kada aldaw para sa mga pulis na aktibo sa mga counter-insurgency operation. Mantang ang CDP, iyon special allowance na may fixed rate na 3,000 pesos para sa mga pulis na kabali o kaibahan sa actual police operation. Afera kaya ni sinabi kang PNP Finance Service na makakaresibi man nin sobra sa 200,000 na kapulisan kan sendang rice subsidy sa aga, Disyembre 12 para sa nasambit na bulan. Yan ang sa tuyang alas 11 bareta. Hali sa News Base, i-like ang sumuyang DCGB News online Facebook page para sa dagdagbang impormasyon. Ako po si Mardila. Salamat. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Playtime for all your gaming needs. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Smile always! May right med ba para sa allergy? Check. May right med ba pampalakas ng resistensya? Check. May right ba para sa body pain? Check. Kaya huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Mga padaba kong kay Manwa, ini po ang sendong servidor, City Councilor, Manny Kulaway Ribaya, Canligao City. Agum ko po si Board Member Dr. Eva Lopez Ribaya, Antad Sidiri, kan St. Stephen Optical Clinic, Ribaya Optical Clinic, asin ang Pudtok Bulaluhan sa Kalsada, Ligao City. Ngunya na Pasko, ini ang panahon kan sa tuyang pagserebrar sa kamundagan ni Nenyo Jesus sa Sabsaban. Ipamati ta asin ipailing ang banal na kahulugan asin espiritu kang Pasko. Importante ang pagtarabangan asin pagkasararo sa pagpamibi para sa luway-luway na pagbangon gikan sa perwisyo na dulot kan kalamidad. Sa Giraray, ini po ang sa indong servidor, Ligao City Councilor, Manny
Manny Kulaway Ribaya, Board Member ng Sigma Lambda Pi, 3rd District of Albay. Kasabay ang sakuyang buong pamilya, asinagom na si Doktora Eva Lopez Ribaya, mina paabot ning magayang-gayang Pasko asin progresibong bagong taon sa Indogabos. At bukas ay araw ng Pasko. Let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Kulitro. Choose GSM Blue Mojito. Choose Kulitro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Kulitro. Drink responsibly. Con si Ron Rosal. Con si Ron Rosal. Con si Ron Rosal sa imong ipadagos. Con si Ron Rosal. Con si Ron Rosal. Con si Ron Rosal. Lideratong matanos. Digdi sa syudad Legazpi at pamilya Rosal. Marhay ang pagserbi. Tabang sa kabataan asin edukasyon. Sa tong malalaoman dyan si Con si Ron. Syudad Legazpi sa tong kaipuhan. Ang servidor na arogya. Si Ron Rosal sa tong malalaoman. Servisyo oras sa gabos pako politika. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Syudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, handang magserbi. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay mahigos, matinabang na abogado. Puun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa Albay Padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ikana. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval. Ang sa tuyang congressman, Albay ang atang lahat. Kong Joey
tuhod, siko, baywang. Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Ito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa permin ang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. Based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan bro. Pray until something happens. Bangatugang second part ng Ribana Nyato rin po sa programa. Aram mo Nyato kanyang pong Miyerkules sa mga devotees po ni Mother of Perpetual Help. Don't forget to attend the Mass and say your novena. Sa mga kababayan po natin, good morning sa DPWH District Engineering Office 1. Sa First District Engineering Office. Yan po sa sina Engineer Serda DE. Pagkatapos siyempre si Administrative Officer and at the same time spokesperson kang District Engineering Office kan DPWH sa First District, si Sir Alan Imperial. Good morning po. Good morning sa Indogabus dyan. Kasarabi ang mga maigos na staff, mga tugang kang opisina ni Sir Alan. Good morning. Good morning man Sir Alan. Duman sa 4Kids sponsorship para po sa Wisco Regalo Mo. Bueno, mga dugang tan istorya. Ali po dyan sa luwas, nasa linya si Karen Ala. Karen, good morning. Let's come in. Wala? Yan, okay. Bueno, tawag na lang po. Mga tugang, may problema ang Cam Norte. Anong pumpakasudma? Hanggang unyan, mga tugang, pigo para baha duman. Binson sa Labo. Ngunyan, may nagrasay mga tugang na tinampo sa Labo. Sinarado na ang tinampo. Dahil napigpaagi naman sa checkpoint sa Tabugon para maglagos sa Cam Norte. Mag-ikot ka na naman sa Andaya Highway. Take the Sipukot Road and then blaog ka sa Cam Norte. Kaya pagkabot mo naman duman sa Dait, pagkabot mo duman sa may sarong shopping mall duman, o grocery,
baha dumaan sa kanto kan diversion road. Ha, sarap po kang katindan tubig. Maya-maya, maugnay tayo duman sa mga kasama natin, mga pag-iribat ha, mga datitang mga kabatakan, makibalita tayo maya-maya lamang ha. Kunin muna natin, balikan natin si Karen Ala. Karen, please come in. Thank you so much, Andy Mar. Good morning sa mga paraan tabay. Syudad nin Legazpi an may pinakahalangkaw na numero nin mga regular na rehistradong butante kumpara ini sa ibang munisipalidad asin syudad kan probinsya nin Albay. Basado ini, Andy Mar, sa ipigiras na datos sa DCGB News kan Comelec Provincial sa paag ini Alin Ulagera na iyon election assistant kan nasabing opisina. Tusog tabi digdi, Andy Mar, sa datos na ipigiras sa to, uminantos ng 147,619 ang mga rehistradong butante sa syudad nin Legazpi. Halagad kumpirmado ini na pinakahuri o pinalmenteng record kan Comelec Provincial sa taon na ini bago man ang eleksyon sa Mayo 2025. Kasi sabi yun, ining 147,619, kasabay na ini so itong ginibong mga registration ka mga nakaging aldaw. Roger, Andy Mar. Yun ang totalmente, final na ini. Yes, Andy Mar. Ta nagkaigwa baga ki ERB hearing, I think that's July po ito or September. Pira ang lilang kauda na may kunyan, may record sinda kung pira ang initaas as compared to previous. Dai po, Andy Mar, na ipigtaw sa tuyong arang kaiyan, pero Okay. ang inalang sa to is latest lang. Ang pinakahalangkaw sa bilog na probinsya kan Albay na mga registered voters na maboto sa 2025 midterm election, Legazpi City. Roger, yes to that, Andy Mar. Okay. Dangan sa mga SK registered voters man, Legazpi City man ang may pinakalangkaw na numero na may 50,285 kumpara sa ibang munisipalidad at syudad sa probinsya nin Albay. Ngayon, ari na nagsunod na pinakadakula. Kung pagbabaseta tabi Andy Mar ang sa 2nd district Daraga ang suminunod. Daraga. Daraga. Dakula man talaga daraga. Dakula man Daraga. talaga. Daraga. Sa Daraga, ang total number of regular registered voters, 90,058. 90,058. Aha. Roger. Okay. Ayan, tabi, Andy Mar, ang dagdag na impormasyon hali sa Comelec Provincial, Karen Ala. Thank you. Thank you very much, Karen. Mga tugan po ang mga dugin natong impormasyon. Ali po dyan sa Commission on Elections sa Albay Comelec Office. Marang unod po dyan sa mga bilang kan registered voters. So, nabalidita po gawro sa gabos na mga datos kan mga nagparehistro both on the regular na mga botante pagkatapos yung SK. So naluwas mga tugang na sa regular voters 147,619 ang Legazpi City. Dahil lang nakuha, pagkihanap na lang Karen kung piraso inaidugang as of the previous na registered voters, pira na dugang duman sa itong massive na habi nga ni kayan continuing registration. May ginibo sa mall, may ginibo sa barangay, may ginibo sa opisina. Pira na idugang dakula na po tabi, dakula na ang butante ta. Daro dakula na ang gagastusan. 147,619. Yan po tabi ang total number of registered voters na pwedeng bumoto mga tugang sa siyudad ni Legazpi sa masunod pong eleksyon. Okay? O bueno, mga tugang, itry ta daw apudan si Totoy Bibo. Itry ta daw apudan ay natay nita kunya. Dapat pala ng sa nadi. Dapat tama, audio call. Andali lang tingnan natin. Paano ba tayo? Parang walang kunyan si walang signal. Hanapin natin yung numero ni amigong Jason. Kung active pa yung numero ini may mga tinampong sinarado na at saka delikado ng aragihan. Nagulpi sa Kamnorte ko niyan, sa mga pag-uuran. Nagulpi. Adi?
Ano? Baka busy din lalaking ini. Ano? And sabi naman sa information na nakuha ta mga tugang, yung lugar duman mga tugang sa Kabungahan sa Labo, may ruminasay na pong kabanga na parte kan tinampo. May dit pang makasabay sa sarong-arong mga tugang duman po sa pagrasay kandaga. Pagkatapos sa Binson, sa Daet, asin sa iba pa po ng mga lugar, talagang kinauna po ng mga tubig. Dahil po duman sa nag-red, nag-orange, ang ngunya nag-yellow warning sinasabi ito kala kanina. So dire-diretso pa po ang uran. So parang dinali ng mga bahaso kunya na di. At saka ng mga kalamidad so Tulong C. Yung 3 Cs, di ba? Sa Bicol. Catanduanes, Camsur, and ano yan, yung ngayon Camarines Norte naman. Ano? So mga di po kita na ining piglalauman na bagyo na malaog sa Philippine Area of Responsibility o posibleng lumaog sa Philippine Area of Responsibility pon sa pitsa 16 hanggang 22 dahil na magdagos, magturunaw na, di ba? Pero pasiguro po kita sa mga hatod na mga pag-uuran, lalo na po dyan sa mga harani sa mga salog pwedeng sumupay, harani sa mga bulod na pwedeng rumasay po ang dagat kung saturated na, sa mga hababa low lying areas para po daibahaon, magpasiguro po kita. Maringani dyan sa 3rd District habang daay pa nag-aabot mga tugang sa mga ayuda. So ito bubangang mga pag-reconstruct ng DPWS, maagi pa sa mga dakul pang agi ang garuyan ng mga papeles para po maka-reconstruct giraray, ma-repair, nin matindi. So mga kunyanta, mga kaparmers ta, mga residentes ta, iyon ang nag-sandbagging baga. Para dahil rumalaog ng tudod ang tubig mga tugang duman sa inyo pong mga lugar. Okay? O bueno, mga kapatid, dagdagan ng istorya, halip po dyan sa luwas. Nasa linya si Chief Jimmy Nasalita, halip po dyan sa 3rd District Albay. Chief Jim, please come in. Yes, salamat Director Mar. Yung kita ngunyan digdi sa opisina kan BSP Mayon Council sa siyudad kan Ligao. Makakahuro niya ito ngunyan si BSP Council Executive Sir RJ Alferez. Dahil antakan yaon kita duman sa Catanduanes, solidirato sa kan BSP Mayon Council. Pinapanginotan bagay ni kan Council Chairman BSP Mayon Council. Ang chairman kay ni si Gobernador Noel Rosal. So plano na magkaiguanin regional jamboree kan nakaaging October, November. Dahil nangyari ito so sunodan na bagyo baga so 15 and so Pipito. Bata mataram ko ta ko duman manungod sa mga paggamit ng mga BHF radio. Sa basag ko na ito sa campsite. Naka-schedule ko ta ko duman pizza pizza 25 size garo ito. Dakula na activity ni kan Boy Scout. Takon matatandaan ba ka pandemic ito. Dahil ki mga activity so Boy Scout and kaya nga ni ilalansar sa regional jamboree ta kumbaga. First time ko tayo. Man lamang. So mga aktibidad kan BSP. Kunya nagmi-meeting, dahil garing ako naka-attender kay ito sa pagprepara na kita pasiring duman sa Catanduanes, Karamuran. Ngunyan, aramo niya to so resulta and kung malalawas man girari itong regional jamboree, kaurono niya to si Sir RJ Alferez, si Director Marpo sa DCGB, Mar de la Cruz. Hello sir, good morning. Director Mar, good morning po. Good morning po tabi Sir RJ. Now, ano po ang development duman sa naon siya o kaya na postponed na regional jamboree, madadagos pa po ini tabi. Ay, opo sir. Madadagos po iyan, kaya lang kita, set, patapos ng bagas taon, nag-reschedule na po kita. Ini po, base po ini sa pag-urulay kan RESCOM, so regional committee ta po baga na pinanginutan ni Governor Rizal being the regional chairman. At the same time po, council chairman kan
Mayon Council digdi sa Boy Scouts of the Philippines. Opo. Igwa na po kita kipitsa January 22 to 26 ang venue iyo man po girare sa Basag, Ligaw City. Basag. Iyo po ang iyan po na petsa po yan Director Ma, inapruban iyan kan Rescom Committee po kan board kan Mayon Council. Ayun. Kasi po duman sa meeting sa mga superintendent, sa Scout Executive kan Bicol Region, tapos po so officers and members kan Rescom Committee. Ayun. Labos na po yan January 22 to 26. January 22 to 26. Yes po. Ayun, so expected na dakul ang mga mapasiring na mga scouts and scouters. Opo. Ano po ini? May kasabay ng mga Girl Scout? Oh. Ay iyo po. yan. Yun ang latest na development sa sa Boy Scouts of the Philippines. Pwede na kitang ngunyan mag-imbitar sa Boy Scout on voluntary basis po. Ang membership nila pwede po siyempre mabagat iba man bagayan ang pero na accepted na po sinta on voluntary basis. Digdi po sa Jamboree, ang kasarabay po digdi mga Girl Scouts sa mga high school. High school? Yes Ayun. po. Opo. Okay, sa Boy Scouts, ano yan? Sukon yan? Gabusman? Apo, ang Boy Scout po, so digdi po ang participants Boy Scout, mapuon po ini sa grade 5 pataas po hanggang high school. Okay. Activities po ini ma-cover kan Boy Scout, mga grade 5, grade 6, junior and senior high school, including po na Girl Scout sa high school. Yan. January 22 to 24 tabi? Yes po, Director Mar. Ayan, 2025. So, pag tama-tama, pag bagong taon, igusindang pangbuhay ng aktibidad sa mga Boy Scouts natin. Puga naman kita Director Mar. Opo. So, ano tabi, Sir RJ, ang expected output ta kaini? I expected output, siyempre po, so usual po baga, so nangudan tapugan sa scouting, so survival, tapos mga basic life skills pigtutukdo po baga iyan. Iyo po. Okay. O good luck po sa tuya, gabos. Yes po. Diyan po sa yan. So yan? Anong magiging sistema pag arabutan ninda dyan? Dire-diretso na sindang mabugtak ni sa nirindag tents. May po kita na ang official dates is January 22 to 26. May day zero po kita which is January 21. O kaya sa mga island participants na Pamasbate to Cantanduanes, maarabot po yan mga pitsa 19, pitsa 20 po. Niapod na day zero na. Ayun. Na mapuruta pa po bagay kan tentage sindra, mapakaray pa kan mga kubol-kubol linda, mga camp gate. May day zero po kita. Para ang 22, duro-diretso na po kita. After opening program, duro-diretso na kita ang mga activities ta. Ayun, opo. So ano po yan? Diretso pa mga araw kayo ito baga na mga programa na nakakaabot ngayon sa Rizal Scout ka? Tayo po ito tabi. Kami yan po, Director Martabi. So nakakaabot ka duman sa Rizal? Ay, opo. Yan, di ba? Actually po, Director Mar, ngunya na masangli na taon, sa December 2025, may kita ang Pilipinas host po sa Asia Pacific Regional Jamboree, International Jamboree po ito. Ayun. Opo. Yes po. May participation naman ng ang Albay Province, ang Bicol Region. December, last week po ito kan December 2025. Next week. Ngunyan po, nagpupuo na kitang mag-recruit ng mga participants na para duman. International Jamboree po ito. 11 countries po, Asia Pacific Region. And last time na natin nirangko ka na International Jamboree sa Tumawin, Isabela kang 1977 pagaro ito. Opo. High school lang, second year high school ako pero nag-Boy Scouts pa ako kayo. Marapaho kayo, Director. Garo nag-aaral kayo kagurang na ako. Dahil ako nag-abot sa Rizal talaga. Itong pinaka-highest award. Ay, opo, ang kunyan, ang Rizal, Teresa Rizal, iyan, camping ground man po kan Rizal Council. Iyan, opo. I-develop po yan kan Southern Tagalog, opo. Okay, sige po, Sir RJ. Baka may minsay ka sa mga magurang, ka mga scouts ta. Please go ahead po, tabi. Opo. Sa ngaran po kan Boy Scouts of the Philippines, Medal by Council Executive Board, sa tungod panginginot po ni kan sa tuyang kan liderato ni Governor Noel Erusan, inimbitaran ko po ang gabos na mag-participar sa Gigibona Regional Scouts Jamboree sa January 22 to 26 po, 2025. See you all Scouts and Scouters of Albay. Thank you po, Director Mar. Thank you po, Sir RJ. Salamat on. May pahabol ako tabi, Director Mar. Okay, sige. Mga unexpected na bisita tadig tabi, RJ, Sir RJ. Expect po kita mga 3,000 to 5,000 participants po, Scouts and Scouters. Para sa karaman katong sa mga nasa ibang probinsya, may registration? Ay, guwapo tabi. Minimal of 500 pesos
included na po diyan sa Jumbo Souvenir tapos sa program din po kan activity. Individual yan? Individual po iyan. Oo, so at least maraman nila na igwanin 500 pesos na registration at makapag-prepare na sila. Okay, so ang campsite complete mga pasilidad? Yes po. Ngunyan nga kung nalos po ito, pati nga ngunyan sabi Director Mar, yun pa sa mga gamit na piksaray lang po. So, masangli na taon, puga-puga naman kita ang preparasyon sa duman. Yes, sir. Seguridad na may coordination na kita sa PNP? Igwa na po sabi Director Mar sa regional, sa local, digdi sa city PNP, okay na po, including Philippine Army po. So yan, thank you so much Sir RJ. So yan tabi Ay, si Jeff James, kumusta ang transportation dyan? Pasiring duman sa Basag? Transportation po digdi sa sentro to Basag. Kayang laokon ki auto o tricycle, motor, gabos accessible? Apo, accessible man po tapos Director Mar. Bali ang pagabot lang po duman kan mga participants. May mga designated parking areas po kung saan din sa po ma-drop and mga participants po ninda. Dit na view kan lugar tabi Sir RJ? Ang Albay Provincial Campsite po, magayonon po ang Basag Campsite po. Ken ang iwas po more or less na 26 hectares. Can accommodate mga riribong mga participantes po. Kundi ako nasasala, nasa po yan kan Mount Masaraga? Yes po, tabi Director Mar, nasa Mount Masaraga tapos ang scenic view po baga Sumayon Volcano. Kaya bastante ang tubig? Bastante po ang tubig dahil po ang problema. Preskong presko, naabot ko naman individual before, aloy na. And siguro may kaparty diba na tree planting? Igwa po, tayo po yan sa programa kan Boy Scouts of the Philippines ang tree planting na dapat po dahil mawara ayan ta. Ngunyan po baga nagparaiba ng panahon ta kay puwanta ang tree planting ngunyan. So mga pananom sa inyan kukuha nun? May pinagkaura po kami sa DNR, sa Menro, sa Pendro. Well coordinated na po, tabi Director Man. So diyan dako lang kontribusyon kan mga Boy Scouts sa tuyang environment na ma-restorar lamang ang sa tuyang roro ng kapalibutan tabi Director Mar. Okay? So yan sa tuyang mga dagdag na informasyon with Sir RJ Alvarez, digdi sa BSP Mayon Council sa Ligao City and sa indang opisina and sa pangaran kan sa staff, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Sir RJ Alvarez, at kay Chief Jim Nasalita. Ay na naman po dyan sa updates manangod sa Regional Jamboree kan Boy Scouts of the Philippines. Naka-schedule po January 22 to 24, 2025. Mga tugang, marami pa tayong kwento. We will be back. Oras niya to, alas 11:37 na. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Playtime for all your gaming needs. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Nor Cubes Doble Pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Bili na! Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex.
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ano man ang atubangon ta, sigaw si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang Salvador na malalaoman ta, sigaw si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad ang sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria, Distrito 2 mahal niya, Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, kalinga ang hatid niya, Gloria, sa barangay man o bayan, Gloria, kalingang Gloria ay nadarama, Gloria, si Kaloy ay kapamilya, kapuso kalahi siya, tayo na Distrito 2 for real change. Maugmang iprinipresentar ka Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kumpwesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa edang abilidad sa pagbayle asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ning 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. As in Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024. Live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, as in Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12, alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir as in mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism as in DZGB. Always number 1. Always at your service. Sarong mensahe para sa mga taga Segunda Distrito Canalbay. Hale kay City Councilor Glenn Casulya as in kan bilog niyang pamilya. Ang Pasko, iyo ang pagselebrar kan pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan na si Jesucristo. Sa mga panahon na ini, padanayon niyato ang pagkaminurootan, pagkasararo, asin pagpatinaraot-taohan, susog sa kasaguan kan sa tuyang mahal na Diyos. Lugod man magkaigo kita nin maugma, asin pano nin pagkamuot na Pasko. Masagana, asin matuninong na bagong taon para sa gabos. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Achoo! Uy, friend, di mo ka move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang
bawi na ang araw ko. Neosep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neosep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Greg Slagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang hururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Govlagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, dai diyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampon, do sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon. Tatao makitaw, talagang si Gov mapuutod. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba. Ang albay si Governor Rex Lagman, maaasahan. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na nin mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ika ako biko, na makita ang totoong serbisyo. Hanggang yan ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matios na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Hey! Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Ini po si Alfred de los Santos kang ang probinsyano party list. Ang Pasko ay sarong panahon ng pasasalamat, buda, pagpadaba. Pipapangadji ko po na magdara ini kikaugmahan, asin paglaom sa lambang saro sa to. Asin magpuon kita kisarong mas magian at maugmang taon. Sarong taos pusong pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa sato gabos. Whenever I see girls and boys selling lands. Sa mga araw na nagdaan, sa masasayang sandaling iyong naramdaman, sa mga pagsubok na iyong naranasan, ang Kapaskuhan ay mayroong mensaheng ibig ipahiwatig magpakailanman.
umasa at manalig lamang na kasama mo ang Panginoong Hesus anuman ang iyong pagdadaanan. Sa bawat pamilya at sa bawat tahanan, naway pag-ibig ni Hesus at pagmamahal ng bawat isa ang maghatid sa inyo ng tunay na kasiyahan ngayong Pasko. Manahan nawa ang banal na sanggol sa ating mga damdamin at magbunga ng malalim na pananampalataya sa walang hanggang pag-ibig ng ating tagapagligtas. Kasama ang aking minamahal na asawa, City Councilor Emmanuel Kulaway Ribaya at ang aking buong pamilya. Ito po ang inyong lingkod, Board Member Dr. Eva Josephine Shapno Lopez Ribaya, malugod na bumabati ng masayang Pasko at masaganang bagong taon. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Mardila. Alright, mga tugang, 10 minutes before 12 o'clock. Ang tayo pong oras, happy birthday pala kay amigo ko. Munti ko nang makalimutan si Sir Dan Nabalana. Ay, kasama ko ito sa Municipal Disaster Coordinating Council. Sa parte siya kan education, sa communication naman ako sa radio ako. Okay. Good morning po, Tabi. Sir Dan, happy birthday. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Sana matuloy na pagpasok mo sa kabalikatan eh. And then, siyempre kay Amiga, Yang Madrid. Can RHU. Diyan po sa Santo Domingo, happy birthday, man Tabi. Yang more life, prosperity, and happiness. O bueno, dugang ang istorya ali po dyan sa luwas. Nasa linya na. Mga ito ang mga pag-iribay natin sa first district. This time, Pading Jomar Bien, nasa linya. Padi, maray na udto na. Please come in. Salamat, Padi, maray na udto man. Sa dagdag na bareta, praintang mga negosyante yung paratyenda, nin mga tusok-tusok o itong mga ambulant vendors na nakatalaan na magresibi nin magayon na kareta na di bisikleta digdi sa lokal na digdi sa syudad kan Tabaco. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Mr. Sosimo Buenconsejo kan Peso, Tabaco City matapos na makipag-coordinar sa Sainda ang Department of Labor and Employment, Legazpi City, para mag-distribuir nin 30 mga padyak. Ano yan? Nego card? Oo. May Nego padyak? card. May padyak. Ay, very good doon, ani. Bako na susol-usol. Bisikleta ng pahit. Madali na ang pagdulag. Madali na ang pagtransportar. Kuya ngayon dyan, may pinadara akong picture kay, Jerome. Nailing ko na kulay blue. Roger. Sky blue. Oo. Sigun kay Buenconsejo, parte ini kan Integrated Livelihood Program o DILP kang Department of Labor and Employment na may katuyuhan na matabangan ining mga disadvantaged workers na nga ni maging medyo mag-ayos-ayos man ang saydang negosyo. Ipinahayag ni Buenconsejo sa pag-ulay sa DCGB News Kasubago na igwa ng recipiente ang mga ini na pinili, magkatuwang na pinili kan market administrator asing kan DSWD o CSWD. Ang pinagbasehan, iyo itong mga dati ng paratyenda Padingmar, dadaing napupwesto na maray, daing arog kaya na mga kagamitan, mga paratusok-tusok. Pero, pag pakapili kan market administrator, i-screen kan CSWD kung talaga manatios na maray ini. Bako na arog kan ibang mga bagang mga paratyenda, nagtitenda talaga. Makusog ng income, bako na mantios, mga maray ang buhay, kundi yaon dyan ang makusog ng income. So, pigpili maninda na so, nagpupumpong pa sana, dahil pa nakakalipuat na maray sa buhay, iyo ang pigpili ng tatawa ng kaini. Dang ipinahayag ni Buenconsejo na ang mga magiging recipiente kaini papupwesto ninda duman sa Coastal Road
Uy. Duman baga sa may pier pa de, Ganun na may pa niya. plaza na duman, may park na duman na ginibuan, Tabaco City. Aha. Duman na yung papureston. Ay, Para manda, maging magayon ang hiling, kan maduruman, paradis ang mga gamit na paninda, tindahan. Malinig gilingon, tapos paradis. Roger on that, dumaninda yan ikakaag, ipigkumpirmar pa ni Buing Konseho na apisar kaya na kareta, kumpleto dahil yan sa utensils. May kunyang pa yan. May kasabay pa yan sa mga pangluto. Roger on that. And pigihilingon man dahil hindi ang posibilidad na baka lamang maging recipiente pa ni kung ano pa man ang mga programa kang gobyerno para may date man lamang na kapitalon o dagdag sa kapitalon. Pwede din yan sunakonde sa akap. Pwede na. Yaw pa daw. Patapos na pa de. Garang kang tanda sa ng payout. Alawi ko ng duwang aldaw. Rimate yan. Iyo. Ang turnover kay ni duman sa 30 recipiente, sigun kay Buong Konseho, depende sa availability kan Regional Director kan Department of Labor and Employment. So, kunwarin siya available sa kasindama schedule kan turnover kay ni. Dapat ko ta na ma-turnover at nganing makapuna sinangon niya na Desembre hanggang New Year. Oo. Pero ko niya na semana. Malamangon niya na semana. Taday man pa ding, daman siya, bako man kayo, pigano lang ninyo, saktong aldaw kung anong oras, kung rin pwede sa direktor. Roger. So, malamang, baka sa Sabado, mahiling ko na yan duman sa Coastal Road. Correct. Ito magburo-bisiklita mo duman, ayos na, nakataralay na. Roger on that. Ang kada pedal, pundo tusok. Pedal naman, pundo tusok. Tusok. 36? 30. Ayan, 30. Ayan. Roger. Dakol lang mapagdipilian. May drinks na. Tapos wala pa. Kundi, rinisibi 30. Pagbilanga, 29 sana. 29 sana? 29 binagabot. Pero sa dokumento, 30. Kaya, mapalo at hindi kinarahit kung napanginain sa taro. Baka na pa naaman. Digdi na palang binilog ini pa de. So, dinarain ni Digdi. Hamana, pero day pa na-assemble. O yan ang mga atuptuko, digdi na pig-acetylen sa tabako. Tapos sa mga gulong, digdi na pig-karabit. Kumbaga, pig-assemble na lang digdi sa tabako, pero nangaipuhan pa nin acetylen para ikabit so poste kang atop, buda so atop. Ano yung paling top table? Stainless, bakuman? Garo stainless pa din eh. Iyo, mas ang pinakamarita, mas malinig yan. Oo. Acetylen nga ginaramit na nga na ano ni masarig dahil bakong so nga ispat ano yan? Tarotor lang. Narasitylen na. Full wheel. Naning dahil ng tarangkasan. Okay, very good. So, yan pa din. Ano yung nanig na kaparada sa basketballan kan Tabaco City sa Tabacan kang City Hall. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Thank you very much, Maninggawan. So, yan po mga tugang ang sa tuya pong kabilugang kang programa. Saga tala lang istorya mga tugang so iba pa niya itong mga pighanda digdi sa Indo. Magayon ining istorya na pigsundan ta mga tugang sa journey kang Liberty Commercial Center kang LCC. From traditional na sabi nga ni kaya na source ng kuryente, nag-shift sinda mga tugang sa renewable. Pinunan 2022, ngunya natapos sa phase 1, may phase 2 naman silang gigibuhon. Kung ngata, saga na tabi. Maduman ako, kaoras de peligro na. Sa inyo ka, boss. Thank you! Patuloy nating suportahan Senator